Hi, I'm Amber. Welcome back to the channel, and I hope you're doing well today. Today, we are trying Dangerous Romance. I'm excited. I'm also a bit nervous. This series, I don't know too much about it. I'm just kind of interested to pick it up because of the cast. And the trailer looked really stressful to the point where a week or so after it was released, they released a second version, like the romantic version, where they took all the stressful parts out. I've never seen that happen before. I don't know if it's normal or not, but I was like, this should be an indicator that this one is not for me. But here I am anyway, throwing caution to the wind. The first part is out. The others are not. Two should start being in premiere in about 3 minutes. So I thought we would just go into part 1, and if we have to wait a little bit in between parts, then that's fine. And we're going to give it a go. It looks quite serious. I don't know how much I'm going to like it, but we're going to give it a try. Alright, let's go into it. ก่อนพฤติกรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคุณคิดว่าคนเราเท่ากันไหมครับแน่นอนคนเราต่างกันไม่ว่าจะเป็นชาติกำเนิดหน้าตาผิวพรรณหรือแม้แต่สังคมที่เราอยู่ผมหวังแค่ให้เด็กอย่างพวกเราได้มีโอกาสทางสังคมที่เท่ากันแต่ไม่เลยยิ่งบ้านจนโอกาสในชีวิตก็น้อยลงตามไปด้วยส่วนคนที่บ้านรวยตอบ A ครับพวกนั้นแค่ไหลไปตามกฎเกณฑ์ของสังคมก็ประสบความสำเร็จได้แล้วเพราะความต่างแบบนี้แหละผมถึงอยากทิปตัวเองขึ้นไปHe's kind of giving off a chopper แต่เมื่อขึ้นถึงจุดหนึ่งโชคชะตาก็ดึงเราลงมาที่เดิมอีก What's all this? คุณคิดว่าคนเราเท่ากันไหมครับ That didn't look like a romantic taking off his clothes, no? I don't know what's going on there. I don't trust it. I like the wind turbine in the title. That's cute. เสร็จแล้วครับคุณลุงทั้งหมดก็150 บาทครับเฮ้ยทำไมแพงจังอะที่อื่นล้างแค่80 บาทเองนะอ้าวนั่นมันก็ร้านอื่นไงลุงร้านนี้ป้ายเขาก็เขียนอยู่150 บาท And this is why you charge people first. เฮ้ยไม่จ่ายเว้ยแค่ล้างรถโง่ๆแค่นี้ต้อง150เลยเหรอไปดู Rude. เดี๋ยวกูจะไปฟ้องพี่หนุ่มกัญชัยเอ้าลุงพูดงี้ได้ไงอะร้านนี้ไม่ได้ใช้ของห่วยๆนะเว้ยลุงผมเล่าให้ฟังเครื่องปั๊มน้ำแรงดันสูงราคา120,000เครื่องฉีดโฟมปั๊มลมอีก 57,000 ส่วนค่าเครื่องดูดฝุ่นนั้นก็ 23,000 แต่ค่าน้ำค่าไฟค่าสถานที่เฉลี่ยเดือนละ 35,000 และยังไม่รวมค่าแปรงค่าน้ำยาค่าดูนี่นั่นอีกประมาณตกเดือนละ 5,000 บาทค่าจ้างพวกผมรวมๆกันก็ตกวันละ 3,500 ลุงคิดว่า150 บาทนี้มันสมเหตุสมผลไหมครับโอ้ยพวกคิด My ตามไม่ dude is ทันเลย very อะ money-minded. แต่จ่ายก็จ่ายไว้ขอบคุณครับคุณลุงขอบคุณที่ใช้บริการหวังว่ารอบหน้าเจอกันใหม่นะครับ Sweet. แต่ลอง โอ้ครับเฮีย ครับผมโอเคขอบคุณมากนะวันนี้ ขอบคุณครับ ครับถ้าประหยัดอ่ะ ได้ครับ It's got quite cute music too, you know? I feel lulled into a false sense of security.
Yeah, he keeps a tight budget. I'm not surprised if the money difference and stuff is ว่าไง going to น้ be อง a รัก major thing in กลับดึก this. จังวะ ก็รอรถเมย์ Hi, Pepang. โอ้โหนี่รองเท้าคู่ใหม่เลยเหรอวะเนี่ย เออทำไม คนอย่างสายฟ้าทำไมจะหาไม่ได้ ไง สวยปะ มึงไปหลอกคนไข้แก่ๆให้เขาซื้อให้แล้วดิถ้าลูกหลานเขารู้มั้ยเดี๋ยวเขาก็ไม่จ้างมึงไปดูแลที่บ้านต่อ โอ้โหมึงหยุดบ่นดิ ฮะ ไอ้สายลม คือถ้ามึงหาเงินแบบตรงไปตรงมาเนี่ย เราจะมีปัญญาที่ไหนไปจ่ายหนี้ เดือนที่แล้วอ่ะก็เกือบจ่ายไม่ทันหวิดโดนกระทืบ ก็นี่ไงกูก็รับจ็อบทำงานพิเศษอยู่นี่ไง หิววะมีอะไรกินมั่ง ข้าวต้มกับไข่เจียวอ่ะ แต่กูขอบอกนะ กูเพิ่งได้ข้าวสารจากบ้านคนไข้มา ข้าวสารบ้านเขามึงก็เอามาด้วยเหรอเนี่ย กูไม่ได้ขโมยเขาให้กูมา อ๋อนึกว่าขโมยแม้กระทั่งข้าวสาร ใช่กูขโมยมาหนึ่ง อะไรอ่ะ กินแล้ว มึงเชื่อกู มึงอ่ะไม่ต้องไปรับจ็อบพิเศษหรอก ไปตั้งใจเรียนไม่ให้หลุดทุนก็พอ แล้วพอมึงเรียนจบนะ หางานได้ดีๆ แล้วมึงก็จะได้รวยๆ ความฝันของกูคืออะไรรู้ป่ะ ว่า กูจะเกาะมึงแดก ความฝันมึง กูยอมรับจ็อบทำงานจนตายเลยอะ มึงไม่ต้องกินแล้วไข่เจียว เฮ้ยเฮ้ย มือไวขึ้นเยอะนะ ให้แล้วให้เลยดิ มึงว่ากูทำตกดีไหม เฮ้ย ยิงไม่ค่อยมีกินอยู่ เฮ้ย สายลม เอ้าออโต้ กูได้มาแล้ว ได้อะไรวะ นี่ไงมึงดูดิ เฮ้ย นี่มึงได้บัตรวงที่มึงอยากได้มาแล้วเหรอ ดิวะ มึงแล้วมึงดูนี่ ไม่ใช่บัตรธรรมดานะเว้ย แม่งเป็นบัตร VIP VIP ด้วย เดี๋ยวกูจะได้ถ่ายรูปกับเมมเบอร์ด้วยนะเว้ย เดี๋ยวนะ บัตร VIP มันเกือบ10,000เลยไม่ใช่เหรอ แล้วนี่มึงไปขโมยเงินใครมาซื้อเนี่ย ขโมยเชี่ยอะไรก็เงินเก็บกูดิ น้องนุ่นนี่เมนกูก็จะแกนแล้วอะกูก็เลยจะไปส่งลาน้องเขาซะหน่อย นี่ถ้าแม่มึงรู้นะว่าซื้อบัตรราคาเกือบ10,000เนี่ยจะมาบ่นกับกูอีกแน่ๆเลย เฮ้ย มึงก็อย่าบอกแม่กูดิเดี๋ยวกูเลี้ยงข้าวมึงมื้อนึงโอเคปะ นี่มึงติดสินบนกูเหรอเริ่มติดที่แต่คนรวยแล้วนะ ธรรมดา คนมันมีก็ต้องขอซะหน่อย มีขี้เลย ไปเดี๋ยวกูพาไปเลี้ยงข้าว รอนานปะ โอ้โหพวกมึงจะมากันกูนั่งรอจนตูดเน่าหมดแล้วเนี่ย ว่ามึงก็เน่าเหมือนกันนะเนี่ยอาบน้ำก่อนไหม อยากแดกน้ำปั่นก่อนแล้วค่อยไป I อาบ know น้ำ him, อ่ะ don't I? เหนื่อยชิบหายซ้อมมาตี 5ไม่ได้พักเลยพัก Why แดก does ได้ he ปะ look familiar? ไปดิ โอ้ยแถวยาวจังอ่ะ Am I going crazy? It's been so long since I've had that feeling, and I've not been able to put a name to a face. Oh, a rich boy coming through. Oh, I feel like I've seen him in something. แดงมะนาวครับ บูฮาวายครับ ผมเอาปิโป้ยาคูนูเทลล่าชานมไข่มุกกล้วยสุกๆไข่ดิบๆครับ มึงสั่งดีๆดิ พวกแม่งใส่ไงวะ ใหญ่จนไม่มีใครสั่งใครสอนเลยหรือไงวะ ใหญ่ไม่ใหญ่ พ่อมันกำลังสมัครสสอ่ะมึงกล้าสอนมันปะล่ะ รู้จักแม่ เอ้ยใจเย็น พ่อมันสนิทกับพอมึงทำอะไรไป มึงโดนลิฟทุนขึ้นมา มึงตัดอนาคตตัวเองนะเว้ย โอ้เหี้ย People just fucking vacate so that they can sit down. Wild. กินอะไรอ่ะ ไม่ลงไอ้เหี้ย
ชิ้นนี้กูขอไม่ชิ้นนี้มันใหญ่กูขอได้ปะร้านแม่กูร้านแม่มึงแต่แม่มึงก็ให้กูกินแต่ก็พันร้านแม่กู โอ้ยแกก็เป็นเด็กไม่ได้พวกมึงนี่ แฮมเลยสบายชิ้นนี้มันน่ากินอ่ะโอ้ก็ใหญ่มีกินเอาเอ้ยสายลมเดือนนี้มึงช็อตอีกแล้วเหรอ เปล่าแค่ใกล้ถึงวันจ่ายหนี้อ่ะกูเลยอยากเซฟเงินเอาไว้เฉยอีกอย่างหนึงกินแค่นี้ก็อิ่มแล้วไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้ ทำไม แม่กูบอกให้กูดูแลมึงเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นไม่ได้ ทำอะไรเนี่ย ฮัลโหลครับแม่ไอ้สายลมมากินข้าวไข่เจียวอีกแล้วอะแม่ ผมขอน่องไก่เพิ่มอีก2 ชิ้นแล้วกันเอ้ยไม่เอาแม่งั้นเอาเป็น4 ชิ้นเลยเอามาเผื่อหนูได้เฮ้ยไม่ต้องเกรงใจขอบคุณครับแม่ครับสวัสดีครับจบ What friends? It sounds like his mum is quite nice too, no? That she's noticed. สวัสดีครับลูกสายลม ไก่ทอดพิเศษสูตรเด็ดเป้า แถมแกงจืดเต้าหู้หมูสับแบบเบิ่มๆเลยนะ คุณนะครับดีใจมากเลยครับ ช่วยแม่ ไม่ ดู เป็นไร ถือว่าตอบแทนที่สายลมช่วยแม่ดูแลไอ้หมูเนี่ย ติวให้มันหน่อย แม่กลัวเกรดมันตก จนไม่ได้ทุนเนี่ย บางทีตี 4นะ แม่เดินลงมายังเห็นเต้นเพลงไอดอลอยู่เลย แม่ไปได้แล้วแม่ไปได้แล้ว แม่อยาก นู่นแม่ดูดิกลับไปดูลูกค้า งั้นแม่ไปขายของก่อนนะ ไปครับ จะเก็บของให้แม่ ได้แม่ครับดูลูกค้าครับไปดูลูกค้าเนาะครับขอบคุณครับ She's nice. We have a good friendship triangle. เล่นเพลงอะไรอ่ะ ว่างมาเต้นให้ดูด้วยดิน่าจะเล่นคิ้วอยู่นะครับ ระดับเอว What's up, buttercup? เกิดอะไรขึ้นวะ มีอะไรกูช่วยปะ เอ้ยไม่มีอะไรกูวิจัยเรียกเฉยเดี๋ยวกูไปหาหัวก่อน กูด้วยปะ ไม่เป็นไรกูวิจัยเรียกแป๊บเดียว มึงไม่กินแล้วเหรอ เดี๋ยวก็มากิน แปลก ว่าแปลก เออ ๆปกติมันไม่เคยทิ้งข้าวนะ นั่นดิ ไก่ยังไม่ทันหมดชิ้นเลย Is Powing gonna play another character like in Never Let Me Go, where he's kind of an asshole and a bully? เฮ้ย มึงรู้อะไรไหมอะไรที่เจ็บกว่าสาวทิ้งจนเสียศูนย์อะก็รายงานกูได้0ไงไอ้เหี้ย รายงานพวกมึงมีปัญหาเหรอ ไพโรดบอกว่ากลุ่มพวกกูอ่ะเหมือนก๊อปกลุ่มพวกมึงมาไง มันก็เลยให้ศูนย์ You? เฮ้ยแต่กูก็แก้มันไม่เหมือนกันมากแล้วนะ ที่เหมือนมากเฮียอะไรอ่ะ เฮ้ย เพื่อนใจเย็น โชคดีอะที่กูไปต่อรองกับไพโรจน์มาได้ เขาก็เลยให้แก้ใหม่อีกรอบนึง กูขอโทษนะ เดี๋ยวกู ไม่เป็นไร ก็ขอบคุณมึงมากอะที่มึงแก้ให้พวกกูนะเว้ย แล้วกูก็เห็นเดินมาไกลอะกูก็เลยซื้อน้ำมาให้ กินให้ชื่นใจหน่อยดิเร็วเดินมาตั้งไกลเนี่ยนิดนึงเอามากินน้ำกูอยากตอบแทนมึงไหม ไม่ใจเย็นดิเฮียปล่อยมันโดนนี้นะเฮียทำลายเตย ใช้กำลังพวกมันไปไม่ได้หรอก มึงฟังกูได้อ้วน ถ้าต่อไปเอาเงินกูไปแล้ว อย่าทำงานเหี้ยๆแบบนี้มาให้กูอีก เข้าใจปะ Wow. โอ้เจ็บไหมจ๊ะ This is the best friendship triangle we've ever had, no? กินอีก กินหน่อย เร็ว กินดิ เหมือนแล้วฮั่นเร็ว
Powers had 2 characters like this though recently. เยอะๆกินเยอะๆเดี๋ยวคอแห้งเฮียน่าสงสารเนาะตั๋วคอนเสิร์ตเหรอแพงด้วยนี่หว่ากูว่าตั๋วเฮียเนี่ยไม่คู่ควรกับมึงว่ะไม่ใช่ยา ทำไมรักวงนี้มากเหรอฮะเฮ้ยไม่เป็นไรถ้ามึงรักมากนะมึงก็คาบแบบนี้ไว้ทั้งวันแล้วกูจะไม่ฉีกเข้าใจป่ะโอเคป่ะคาบไปดิพวกกูอะไม่ฉีกหรอกแต่พวกกูเผาเว้ยถ้ามึงปล่อยนะกูฉีกแน่ไอ้สัตว์ What's the logic in that? If it's gonna burn anyway, it's gonna be ruined anyway. You can take it out. If someone did that to a Stray Kids concert ticket to me, I would see red. Those people would not be leaving that room. I'm not gonna lie. นี่ครับอาจารย์ I'm not a violent person by nature, but that would tip me over the edge. เอ้าอันนี้มันทำลายร่างกายในโรงเรียนเลยนะอาจารย์ วัยกำลังห้าวก็เล่นแรงเป็นปกติแบบนี้แหละฮอร์โมนอะyou know แปลว่าอาจารย์จะปล่อยออกไปอย่างนี้เหรอครับ ใจเย็นๆยังไงเนี่ยอาจารย์ก็เป็นที่ปรึกษาของพวกเธอถ้านักเรียนมีปัญหากันเนี่ยอาจารย์ต้องจัดการอยู่แล้วมาถึงยัง They're basically immune, right? เข้ามาเลย And they know it. อาจารย์เรียกผมมามีอะไรเปล่าครับ Yeah, shit. ใส่ลงกูขอโทษมึงด้วยนะเว้ยเชี่ยมึงมาสวยกว่ากูเลยอ่ะ กูถามจริงนะที่ไงไปฟ้องจานไว้อยากเป็นพระเอกมากเลย อยากเป็นนางเอกวะล่ะ It's a very strange response, no? I just want to check that it's actually done with the premiere. And I can just, yeah, okay, good. This is good. We're just gonna go straight into part 2. It's like such a vibe shift, you know, with the music and the pretty, like, background. And then it goes into, like, all this dramatic shit. เคเข้ามาเลย อาจารย์เรียกผมมามีอะไรเปล่าครับ ก็สายลมเขาไปถ่ายคลิปที่พวกเธอเนี่ยไปเล่นกับออโต้ที่โรงยิมที่หลังจะเล่นอะไรกันเนี่ย ก็อาจจะพอดีสิเนี่ยทำให้ทุกคนเข้าใจผิดเลย ขอโทษด้วยครับอาจารย์พอดีผมแค่หยอกล้อกับเพื่อนเล่นๆนะครับไม่คิดว่าจะมีคนเดือดร้อน เห็นไหมแค่แย่กันเล่นเด็กสมัยนี้ก็จะแฉท่าเดียว You're หัด dumb มอง as อะไรให้ shit. รอบด้านก่อนเข้าใจไหม Actually, I don't think he's dumb. I think he's อย่าไป just โกรธเพื่อนอะไรเขาเลยครับ aware that เขาอาจจะ this แค่เข้าใจ person ผิด is นะฮะ immune, no? โอ้โห Being friends with the นอกจากหล่อ director แล้ว and นี่ยังจิตใจ everything. ดีอีกด้วย แต่ไม่ได้หรอก ในฐานะที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยต้องจัดการ สายลม ลบคลิปซะ ฮะ คือเดี๋ยวมีคนเห็นเนี่ย จะเข้าใจผิดกันหมด โรงเรียนก็จะเสียชื่อเสียงไปด้วย รีบลบออกไปเลย You actually don't have the power นี่เธ to อจะลบ do ดีๆ that. หรือว่าจะให้อาจารย์หักคะแนนเธอ ไหน ลบยัง แต่แค่นั้นน่ะ งั้นก็ถือว่า
วันนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกันนะ ขอบใจมากที่ให้ความร่วมมือ Have we ever watched one of these BLs where I like the จับ school มือกัน system and ลู the กผู้ชาย teachers? อ่ะ เข้าใจ I ผิด feel กัน like ก็คือดี no. กันซะ ได้สิครับอาจารย์ เพื่อนกัน กูถามจริงนะคิดไงไปฟ้องจานไว้ อยากเป็นพระเอกมากเลย อยากเป็นนางเอกวะล่ะ มึงคิดว่ามึงเรียนที่1ได้แล้วมึงจะห้าวได้อะมึงอย่าลืมไปนะเว้ย ทุนที่มึงเรียนอยู่ก็คือทุนที่พ่อกูบริจาคเลยทั้งหมด Found someone who's not intimidated by the money. กูอาจจะใจร้อนไปหน่อยนะไหนๆก็เรียนห้องเดียวกันแล้ว กูจะไม่เอาเรื่องมึงก็ได้ แต่กูมีข้อแม้อยู่อย่างกราบตีนกู ทำเหี้ยอะไรเนี่ย คุณครูครับ เดี๋ยวผมช่วยถือไหมครับ อ๋อ ขอบใจจ้ะ แหมเธอเนี่ย เรียนเก่งแล้วยังมีน้ำใจอีกด้วยนะ Yes, he is. Sucks to be you. Well, I don't think your friend is going to get bullied so much anymore. I think the target may have switched. ไอ้เหี้ยเบาๆดิ โอ๊ย มึงนี่นะ เตือนพวกกู อย่าไปยุ่งกับพวกมันเนี่ยแล้วเสือกเสนอตัวไปทำรายงานให้มันอะไรวะ โอ้ย กูอยากได้ตังค์ไปซื้อตั๋วปะวะ How did that work out for เชี่ย you? ไม่คิดเรื่องมันจะใหญ่ขนาดนี้ โอ๊ยเอ้ยใส่ลงครูขอโทษมึงด้วยนะเว้ยเชี่ยมึงมาสวยกว่าครูเลยอะ ไม่เป็นไรหรอก กูก็เกลียดแม่งเหมือนกัน เอาไงอะอยากกระทืบแม่งเลยปะ เฮ้ย แค่นี้อาจารย์แทบจะกราบมันอยู่แล้วมึงไปกระทืบมันมึงโดนไล่ออกแน่ เดี๋ยวกูทำรายงานให้แม่งไป จะได้จบ They burned your ticket, ๆเอา man. ดิไอ้เหี้ย เปล่า You ain't even getting paid anymore. ว้าว The headphones are sponsor. Are you aware that you have an audience? มีมามุงดูอะไรอีกแล้วเนี่ย Who fucking ก็มา knows? ดูแกตอนวาดรูปไง สงสัยโดนแกตก Oh, you're friends with him? หิวแล้วอะไปหาอะไรกินไหม ไปดิ ถ้าแกเลี้ยงนะ แหมลูกเจ้าของโรงพยาบาลยังต้องให้เราเลี้ยงอีกเหรอ แล้วลูกเจ้าของอสังหา ไม่มีเงินเลี้ยงหรอไง มีดิ ร้านเดิมไหม แหม They literally หวานกัน joke ไม่เกรง about ใจ how สื่อ rich เลย they นะคะ are. สมละที่เป็นคู่จิ้นของโรงเรียน ทำไมไม่คบกันให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยวะ มึงดูสภาพคุณหนูเขา วันวาดรูปก็ไม่สนใจเลยแหละแค่คบไปก็ประสาทแตกตายดีวะ เขาเรียกว่าโฟกัสเว้ยกั้ง โอ้โห ถ้ามึงจะจิ้นไงขนาดนี้นะ พวกกูก็เขินแย่ดิครับ แล้วพวกมึงจะไปกินอะไรกันวะ พวกกูไปด้วยดิ เสียใจด้วยวะกูมีอย่างอื่นให้มึงทำเรื่องไอ้สายลม
target's definitely switched. Everyone's staring at him. Ôi chia! ใครวะ เชี่ยเอาน้ำสาดมาจากตึกเลยเหรอวะ แม่งโคตรเหมือนฉากโดนบูลลี่ในเมย์ญี่ปุ่นเลย อาจจะแค่บังเอิญเทลงมาพอดีมั้ง ใช่เหรอ It's very ไม่มีหรอก gracious ฟิ of กมาก you. โอ้ยเชี่ยเฮ้ยเชี่ยนี่เป็นไรปะวะเจ็บปะเนี่ย ไม่เป็นไร ใครทำวะ เฮ้ย ย่ามือชี้กูหายไปไหนวะ เชี่ย เชี่ยต้องเล่นกันขนาดนี้เลยเหรอวะ สัตว์ทำอะไรเพื่อนกูวะ กูทำอะไร มึงอย่าตอนแหลมึงตัดขาเก้าอี้เพื่อนกู ชี้กระยาเพื่อนกูโดนฉีกขาด ถ้ามึงจะทำเหี้ยอะไรก็ทำต่อหน้าดิวะ อย่าทำรับหลังดิ มึงมีหลักฐานนะแถวนี้มันเถื่อน ไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้ทำใจหน่อยนะเพื่อน อะไรของมึงวะ พวกกูอยากนั่งตรงนี้ว่ะ ไอ้เชี่ยแล้วต้องโดนอย่างนี้จนจบม .6 เลยเหรอวะ ถ้าพวกเรานิ่งๆไปแต่แม่งก็เบื่อเองอะ They're not very likable. I know they're not meant to be, but it's gonna be like they're gonna have to do something, no, to make you like what's his name, Kanghan, something like that. They're gonna have to do something to make you like him because right now he's just a dick. Okay, part 3 is still doing its premiere thing, so we're gonna use this time to find out where the fuck I know that guy from. Because I looked at the cast list when we did the trailer and I swear I knew everyone and I knew where I knew them from, and yet this guy turns up, the other person in the friendship triangle, and I recognize him and I don't know where I recognize him from. So let's just refresh our memories since I've already looked at this before. So we've got Kanghan with his friendship triangle, which is Nawa and where's JJ? There he is, Max. And then we've got Salom with his friendship triangle. So Guy, this is the person I recognize. Guy and who's the other person in the friendship triangle? Oh, Otto. Who I don't think I recognize you from anything, do I? Oh, Yok from Fish Upon the Sky. So I have seen him before as well. Who are you? I remember. I literally had this realization last time, no? Okay, yeah, he's the guy that was paired with Powen. Yeah. So I've seen him in Our Sky 2. He has been in other stuff before, like the Our My Gear, Your Gown. I've never seen that or anything like that. I only know him from Our Sky 2, but that's why I've got like a familiarity with him. Like I've seen his face before. He was at the jewelry vendor thing. And then we did see someone else, no? Is it this person? Pimfa? Yeah, we've got View June are in this as well. Okay, that thank goodness, because his face was so familiar to me, and I was like, where do I know you from? I've seen you in something, but I haven't
had that feeling in a while where I've recognized someone and I've not been able to like place where I know them from. So it would have driven me crazy. Are we good yet? Yes, we're good. Let's go. Let's go, part 3. Yeah. So far, we've got a good friendship triangle and a bad friendship ให้เพลง triangle. ที่ใช่ไปหาคุณ No, don't เฮ้ย know เพื่อน about it. อย่าข้าวก่อนดิ ไม่ได้อะชี้ของครูวิชัยต้องส่งบ่ายนี้แล้วคงรีบปั่นก่อนไอ้เหี้ยกังหันแม่งกรีดชี้กูหมดเลยเนี่ย กูช่วยมึงปั่นแล้วกันไม่ได้กินข้าว เฮ้ยพวกมึงนี่นะแตกซะ Cute. เฮ้ยป้อนกูบ้างดิ แตกเองดิ กูก็ช่วยมันปั่นอยู่นี่ไง อ่ะ Good friendship triangle. Very supportive. Here's the bad friendship triangle coming into กู ruin อยาก our นั่งตรงนี้ mood. ว่ะลุกไปดิ โต๊ะเนี้ยมีชื่อพ่อมึงไงวะ Ow. That backfired. มีชื่อพ่อมันแปะอยู่ นี่นะ Fucking lame, man. You Tôi thì nó bị really dày just dàng, go có đang đi làm around flaunting the fact that your Có một father's chuyện ăn name rồi is on everything. อะไรปะมีดิวะ อยากซัดหน้าคนสันดานที่เหี้ยพวกมึงมานานแล้วสัตว์ เฮ้ย ไปเถอะนี่รีบขึ้นไปปั่นงานอ่ะเสียเวลา I can't hate Powen. I did the same thing and never let me go, right? It's like I can't hate him. Even when his character is an asshole, he's such a sweetheart. เร็วดิ ของเยอะรอแป๊บนึงดิ ถ้ากูไม่ถือข้าวกับนาวไปนะแม่งแดกข้าวผ่านทูบแล้วไอ้เหี้ย แค่คิดก็โมโหแล้วอ่ะ เมื่อเที่ยงมึงไม่น่าไปยอมแม่ง I เลย definitely am แม่งก็ได้ much ใจ better at being able to tell AJ and JJ นี่กู apart. นั่งเสียวตลาด I ทั้ง can วันเลย definitely เนี่ย tell that's กลัวแม่ง JJ. จะมาเล่นเราอีก I can't explain how I know. I just know. สัตว์แน่จริงก็ลงมาดิวะ อายุไม่ถึง 18 ขับรถได้ไงวะ พอมึงเส้นใหญ่ซะขนาดนั้นกูว่าทั้งแม่งขี่เฮลิคอปเตอร์กูยังไม่แปลกใจเลย ไอ้เชี่ยแล้วร้องโดนอย่างนี้จนจบม.6 เลยเหรอวะ กูไปทำประกันชีวิตไปก่อนดีกว่าไหม ไม่ต้องหรอก It would become พวก a เรา very นิ่งๆไป different แต่แม่ง kind ก็ of เบื่อเอง show. เอาวะ งั้นกูไปทำงานก่อนนะเจอกัน ไอ้เชี่ยแม่งมีข้างเดียว ไปหาแม่งอีกข้าง ขอโทษครับ ผมขอรองเท้าผมคืนได้ไหมครับ นั่นไง กูเจออีกข้างแล้ว Man. You're going through it too. Poor dude. Ew. He gonna get you fired now too? นึกว่าใคร เพื่อนสายลมนี่เอง มีเหี้ยอะไร พูดดีๆเลยครับ ผมเป็นลูกค้ามาล้างรถ จะล้างดีๆหรือจะให้กูคอมเพลนกับเฮียเจ้าของร้าน Sorry, I'm on lunch break. Bye.มึงจำไว้นะ ที่เนี่ยมีคนอยู่2 ประเภท คนแบบแรกคือเจ้าของรถแบบกู และแบบที่2เนี่ยคือคนล้างรถอย่างกู You're really not a Fuck, likable we have- person. I'm not gonna lie to คนล้างร you. ถ ล้างดีขนาดเนี้ย เป็นกูคงไม่เรียนดีกว่าป่ะ ถ้าเสร็จแล้วเนี่ย ผมขอตัวนะครับคุณลูกค้า เดี๋ยว บัตรเครดิตที่กูวางไว้ในรถอยู่ไหน
กูไม่ได้เอาไปมึงไม่เอาไปแล้วใครเอาไปกูไม่ได้เอาไปมึงลองไปหาดูก่อนก็มันไม่มีมึงดูดิขอโทษนะครับคุณลูกค้ามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าครับคือพอดีว่าผมวางบัตรไว้ในรถนะเฮียแล้วผมก็มาล้างรถแล้วตอนผมมารับรถบัตรมันก็หายไปก็ไม่รู้ว่าลูกจ้างเฮียเป็นคนขโมยไปหรือเปล่าคือผมไม่ได้ไปจริงเฮียไม่เชื่อเฮียลองไปเปิดกล้องวงจรปิดดูก็ได้ครับกล้องวงจรปิดเป็นแต่ข้างนอกแล้วในรถจะรู้ได้ไงว่ามึงหยิบไปอ่ะมันมีกล้องไหมเนาะมันใช้ได้คิดวะเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับคุณลูกค้าสักครู่นะครับแต่ลงมาดูดิ We get to the point. เฮียไม่ได้เอาไปจริง Gets an upper hand here. This is pissing me off. มึงจำไว้นะที่เนี่ยมีคนอยู่2ประเภทคนแบบแรกคือเจ้าของรถแบบกูและแบบที่2เนี่ยคือคนล้างรถอย่างกูคุณลูกค้าครับไม่มีจริงๆครับเฮียลองหาได้ดีครับหรือว่าบางทีเนี่ยคุณลูกค้าจะลองดูในกระเป๋ากางเกงไหมครับอาจจะลืมไว้ก็ได้นะมีไหมครับ Hell yeah. Fuck you. Oops อ๋อโอเคแสดงว่าคุณลูกค้าลืมไว้ในกระเป๋ากางเกงถ้างั้นไม่มีปัญหาอะไรแล้วเนอะฝากดูแลคุณลูกค้าด้วยครับสายลมได้ครับเฮีย Sucks to suck. Fuck you. Walked right into that one. Proud of you, Simone. จำเอาไว้นะว่าคนที่เนี่ยมันมีอยู่2ประเภทแบบแรกเนี่ยคือคนฉลาดส่วนแบบที่2เนี่ยคือคนที่คิดว่าตัวเองฉลาด I like him a lot. ผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับคุณลูกค้า Fuck you. พ่อเราเคยบอกนะ Hell yeah. ถ้าจะเลี้ยงหมาให้เชื่องเนี่ยก็ต้องกล้าตีสั่งสอนมัน เฮ้ยถ้ามึงเล่นกูอ่ะมึงก็เล่นแค่กูดิ They're really committing to making us not like one of the people in the main pairing right now. It's really interesting. We've definitely had it before with other series where they've set it up where you're not meant to like one of the people in the main pairing to begin with, but I don't recall they've ever committed to it this hard, where they're like, yeah, this guy is an asshole. It's crazy. I'm really glad though that the way that situation worked out, I'm not gonna lie. Silom is cute. We have to wait for part 4 again. Silom is a sweetheart though, I'm not gonna lie. And he's very smart. I'm proud of him. Are we good yet? I've just been killing time on Twitter and Reddit. Yeah, okay. Last part, let's go. Big ass house. Lord of mercy. มาแล้วเหรย่าสวัสดีครับ จ้ะ คิดถึงย่าจัง กับข้าวเสร็จ That's พอ the ดีเลย nice thing we've seen of กินเลย him. ลูก ได้ครับ นี่ของเราทั้งนั้น เดี๋ยวผมตักข้าวให้ฮะแล้วนี่พ่อไปไหนครับย่า ทำงานอยู่ห้องประชุมมาลูกเอ้ย เห็นว่าพักนี้จะลงสส We're 100% gonna get like a you're not allowed to date ซุปเป่า someone ฮื้อนี่ who's กั้งกินกี่ทีก็อ not ร่อยเหมือนเดิมเลยนะครับ financially well off, right?
นึกถึงตอนเด็กๆเลยครับแม่ I'm 100% going to be แม่ in ชอบทำให้กินบ่อยครับย่า แม่แล้วก็เอาสูตรมาจากย่านี่แหละ ร่วมทำงานกันตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะสำหรับข่าวถัดไปนะคะอยากจะบอกว่าเป็นที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะเมื่อประธานอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังอย่างคุณก้องเกียรติสุขประเสริฐนั้นนะคะได้ตัดสินใจค่ะลงสมัครสสเพื่ออาสานี่ สงสัยต้องไปถ่ายรูปใหม่แล้วมั้ง เอาละค่ะเดี๋ยว ในรูปหน้าโทรมเชียว จากทางบ้านนะคะซึ่งกำลังเป็นไวรัลอยู่ในขณะนี้ค่ะมาดูกันค่ะ ไหนย่าบอกว่าพ่อมีประชุมไงครับ พอดีพ่อหิวข้าวนะ ก็เลยขอพักเบรกมากินข้าวแป๊บหนึ่ง ตักให้ครับ แล้วที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้างกั้ง เพื่อนกั้งเห็นพ่อลงสสมั้งครับ ก็เลยยุกั้งให้ไปสมัครเป็นประธานนักเรียนดูครับ น่าจะให้เดินตามรอยพ่อเลยครับ ย่าว่าก็ดีนะ พ่อเป็นสสลูกชายเป็นประธานนักเรียน โอ้โห ทีนี้ หน้าบานเลยย่าคุยไปทั้งซอยได้เลย ก็เท่ดีนะครับย่า Get it really easily too, right? แต่พ่อว่าไม่ดีหรอกนะ ทำงานแบบนี้มันไม่ง่ายหรอกนะกั้ง วันไหนจะต้องประชุมต้องรับมือกับคนนั้นคนนี้ กั้งไม่อยากทำหรอกเชื่อพ่อสิ ครับ วัยนี้นะอย่าหาเรื่องเครียดให้ตัวเองเลย ไปโรงเรียนเล่นสนุกกับเพื่อน กลับมากินข้าวให้อร่อย แล้วก็นอนสบายๆ แบบนี้เพราะว่าเหมาะกับกั้งมากกว่านะกินนี่สิ Interesting. That's not normally the way those kind of conversations go. His มานั่ง reaction เป็นพระเอก surprised MV อะไร me. ตรงนี้ มาไงวะเนี่ย ก็พ่อฉันมาคุยงานกับพ่อแกไง เห็นว่าพ่อแกจะบริจาคเงินให้โรงพยาบาลพ่อฉัน จะได้โปรโมทด้วย มากี่ทีก็ชอบสวนบ้านแกวะ อยากมีบ้านแบบนี้บ้างจัง แล้วมันจะชอบเลย เราชอบคอนโดแกตรงทองหล่อมากกว่าอีก มันเทียบกันไม่ได้ดิ คอนโดฉันไม่มีที่ให้หมาวิ่งเล่นแบบนี้อ่ะ ฉันน่ะโคตรอยากปล่อยอายุยี่วิ่งเล่นในสวนแบบนี้ได้บ้าง เขาบอกว่า ถ้าหมามันไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย มันจะโคตรดื้อ และอายุยี่ของฉันมันดื้อมาก ไม่รู้จะทำไงแล้ว พ่อเราเคยบอกนะ ถ้าจะเลี้ยงหมาให้เชื่องเนี่ยก็ต้องกล้าตีสั่งสอนมัน แต่เขาว่าถ้ายิ่งตีมันจะยิ่งก้าวร้าวนะ เมื่อก่อนเราก็คิดแบบนั้นนะ The dad gives off real conflicting แต่โต vibes, มาเพิ่ง no? จะเข้าใจ ว่าหมาบางตัวใช้ไม้อ่อนสอนได้ So do you. หมาบางตัว To ต้อง be fair. กำราบมัน ให้รู้ว่าใครคือจ่าฝูง ไม่งั้นมันจะยิ่งได้ใจ Why do I get the feeling you're not talking about dogs anymore? ทำไมฟังดูเหมือนแกไม่ได้พูดเรื่องหมาเลยวะ The same train of thought, no? That's funny. That's happened before where I've predicted stuff like that and I've mimicked what people say next, but never quite that specific. โรโต้ว่าไงวะ เฮ้ยสายลมมึงมาหากูที่หอประชุมกันหน่อยดิ นี่เป็นอะไรวะเนี่ย เสียงแปลก มาเถอะนะมึงแป๊บเดียว ๆ มันเป็นกับดักมึงไงกะหามันจะเล่นมึง Well, kudos to Otto for being brave เฮ้ยไอ้เชี่ย and letting him know. เฮ้ยทำเหี้ยอะไร That's วะ a lot of people willing to be a part of this. We got a lot of accomplices here now. ออโต้
ทีว่ะเพื่อนพวกกูก็ไม่ได้อยากใช้ความรุนแรงนะแต่ไอ้เหี้ยอ้วนเนี่ยเสือกเอาแผนไม่บอกมึงไงถ้ามึงยอมมาลงยิมตั้งแต่แรกดีๆก็จบแล้วปล่อยกูดิวะไอ้เหี้ยถ้าเพื่อนกูเป็นอะไรไปนะกูเอาพวกมึงตายแน่สัตว์ไป You can't kick the door down or something? ถ้ามึงเล่นกูอ่ะมึงก็เล่นแค่กูดิ It doesn't look that เพื่อนกูเกี่ยวเหี้ยอะไรด้วยอ่ะ ใจเย็นที่กูขังเพื่อนมึงไว้อะก็เพราะไม่ให้เพื่อนมึงยุ่งกับธุระเรา2 คนไง And yet you got all these ธุ people ระ with เหี้ยอะไร you. เอาเป็นว่ากูจะให้โอกาสอีกรอบนึงกูพร้อมจบเรื่องทั้งหมดถ้ามึงกราบตีมึงกูแต่กราบธรรมดาคงไม่พอว่ะกูว่ามึงคงต้องถอดเสื้อแล้วกราบกูงาม Weird request, not gonna lie. มึงคิดดีๆนะเว้ย This makes more sense จบเรื่อง now. ตอนนี้เดี๋ยวมึงจะให้กูเล่น I told you it didn't look romantic. เอ้ารออะไรอ่ะมึงจะให้กูถอดกางเกงด้วยอ่ะทหารอย่าทำแบบนี้เดี๋ยวตำรวจกูผิดเองเฮ้ยมึงมันนี่ดิไอ้เหี้ยอ้วนอย่าขวางนะกูขอโทษไม่ได้อย่าทำแบบนี้กับเพื่อนกูเลยให้กูกราบแทนมันก็ได้แต่อย่าทำแบบเฮ้ยไม่เอาออโต้ไอ้ออโต้ไม่เอาให้กูถอดเสื้อด้วยมานี่ไม่เอานะอย่า You seem like such a good friend. กูประทับใจมากเลยว่ะ Oh, fam, you got more เอาเป็นว่า patience กูก็ไม่ than ใช่คน me. ใจ I'm ร้าย not อะไรนะ gonna lie to you. กูขอตั้งกฎใหม่เลยมึงไอ้สายลมจูบไปเหี้ยอ้วนนี่แล้วกูจะยกโทษให้หมด All of your requests are very unusual. I'm just throwing that out there. มามาดิเฮ้ยกูขอจูบแบบหวานเจี๊ยบเลยนะเว้ยพอดีว่ากูจะเอาไปลงติ๊กต็อกว่ะ เอาดิต้องดันหัวไอ้เหี้ยนี่เข้าไปหามึงอะฮะนี่ละสัตว์หวานเจี๊ยบว่านอนสอนง่ายแบบนี้ดิถึงน่ารัก That's the worst good boy line we've ever had. I ain't about it. That one does not count. Don't do it, man. The internet is forever. Just kick his ass. Or that. The internet is forever. Damn. I like Silom. He's really, really cool. Nerves of steel too, to be honest. เฮ้ยยืมเงินกูซื้อโน้ตบุ๊กใหม่ไหมได้ข่าวว่าไม่มีปัญญาซ่อมนี่ เมนบอร์ดน่าจะพังอ่ะเปลี่ยนทีก็3-4 พันเลยอ่ะ มันต้องจ่ายหนี้พวกนี้แล้วด้วยนะ สนใจจะมาเป็นพี่ติวให้กังหันไหม How does ทุก this ชั่วโมง come เท่าไหร่ about? เดี๋ยวฉัน How เพิ่ม does ให้ he 3 even เท่า meet the เฮ้ย grandma? มึงมาได้ไงเนี่ย ก้างโค้งไอ้ก้างโค้ง And then it's all sweet music. It's crazy, no? The vibe shift. All of this looks so cute, and then we've had nothing but disaster and chaos for the whole episode. Definitely, obviously, don't like Kang and his friends, but I don't think you're meant to.
find me someone who actually likes the character. And I'm not talking about like you like Pertha, therefore you like his character. I mean like find me someone who actually likes his character right now. You're not meant to. So I don't think that I'm like out of pocket for being like, he's an asshole, because he's meant to be. I've never seen a show commit to it this much. It's going to be interesting getting on board the pairing when they've put so much effort and commitment into him being an actual dickhead. So I don't know how that's going to go. But when he's talking to the grandma, he was really sweet. I almost said, "Aw," and I had to stop myself because I was like, no, he don't deserve it. But he was actually very sweet. And this whole scene we're going to talk about too, because this was really interesting. Definitely, I really like Salom's character though. I think he kicks ass. He's very smart, and not just in a educational way, but just in terms of like the fact he was able to pick up the credit card had been put in his pocket and then was able to be just as sneaky putting it back in Kang's pocket. I think that's very interesting that he's got that kind of level of wit about him. And in general, he's just a very courageous person who will stand up to people in a position of power who think that they've got like the ultimate immunity. You know, the first time we see them really have a confrontation was after Salom tried to get the teacher involved. And you see Kang like push him up against the wall, and he said something about his money. He threatened, right? Like about how much money he had. And you just see like this complete disinterest in Salom's eyes, because it doesn't mean anything to him. He's not going to be intimidated by that the way other people are. He's not like feeling like being rich means that you have to bow down to them, you know? So he's kind of got nerves of steel. Like even all this at the end here with all of this, the amount of people there and everything, like feeling very backed into a corner, like you've got no other choice. And he still realized there was another choice than to bend to what Kang wanted. And he found a way, like with the credit card situation, he found a way to turn it around so that Kang was actually not in a position of power at all, and took the control away from him. Balls of steel, honestly, because I feel like he's gonna get major consequences for all of this. Honestly, I think Salom as a character is very well portrayed so far, and he's definitely very likable. He's not just the kind of character to be, you know, pitied because of his situation, and actually he's a very smart, funny kind of cute character. The whole car wash thing, his reaction afterwards was great. It was perfect. Yeah, good friendship triangle and bad friendship triangle. Otto seems like a really good friend. The way he was willing to humiliate himself further in order to spare Salom, I think that, you know, speaks lengths to who he is as a character. Now, let's get into Kang's living situation just a little bit. I'm not going to talk about, you know, the episode for too long, but this is what really intrigued me, is all of this, right? Because he seems very sweet with his grandma, very close, completely different vibe, right, to this kind of personality we've seen from him at school, which kind of makes me think that the him at school is a bit of a front. And quite often you find that is the case with bullies, right? Is a lot of their confidence is actually a false exterior that they're putting up and things like that. He has an interesting dynamic with his dad, which I was not expecting. I was kind of expecting the dad to be quite like, follow in my footsteps, do this, do that, lots of pressure and responsibility, right? And actually he's the opposite. He's like, you don't need to run for school president, you don't need to do this, just have fun, chill out. I kind of understand that too. I'm not saying it's a good thing, and I'm not saying that the dad is right to do that, but I am saying that I understand where it's coming from, because when you have had I don't know what the dad's situation growing up was, but when you have worked really, really hard
to get to where you are and to have a really good life and be rich and stuff like that. They want the best for their kids, right? I mean, all parents want the best for their kids, but in terms of like money, they don't want their kids to maybe have gone through what they had to go through before they got to where they are. So they work really hard to provide a really easy, nice life for their kids. And that's kind of what it's coming across like. The dad is like, I'm doing all this shitty work that I don't really enjoy. I don't like these meetings. You have to talk to a lot of people. You're tired all the time. I'm doing all of this so that you don't have to, and so that you can have the life that I would have wanted when I was younger. And that's kind of the vibe I get, is that the dad isn't being malicious about it or anything. He thinks he's doing the best thing for Khan by being like, no, you have fun, you know, I'm doing all this so that we have money. Just chill out, have a nice life, enjoy your youth with your friends, stuff like that. It seems quite well intentioned, no? He definitely seems like he's trying to make Kang's life easier. So, like I said, I'm not saying that's a good thing, because we see a little bit from, like, in Never Let Me Go with Nung Diao. He had a very similar thing, right? I think that's where I've seen it before. Is like the parents are like, no, you don't have to do this, you don't have to do that. And he's like, but I want to. I want to do these things. And I want to live my life, and I want to have challenges and, you know, experiences. And he had to really fight for that and Never Let Me Go. And I think that's kind of what this is, with the sad music and the disappointment that Kang couldn't, like, he was being told not to go for school president. You would think from the way he's been acting up until this point that he'd be like, cool, chill, I'm fine with that. But he was disappointed. And it could very well be a case of, like, he keeps feeling like he doesn't get to do anything, and he doesn't get independence, and he doesn't get freedom because the dad thinks that he shouldn't do any of that, right? And he should just be the entitled, born with a silver spoon in my mouth kind of person. So that's quite interesting to me, because I was expecting the opposite from Kang. I wasn't expecting him to be kind of disappointed about taking the easy route in life. And it definitely does give me kind of deja vu to Nung Diao and how he wanted to do stuff too. It could also be the phrasing. Maybe it's not that Kang wants to do these things, but it was also the dad's phrasing, right? He kind of made it seem like Kang was the wrong person to do this. I can't remember quite how he worded it, but he said something like that's not for you, or that's not the kind of thing you should be doing, or something like that. He kind of diminished Kang's ability to do that stuff as well. And I don't think it was malicious or on purpose. And I don't think he realizes how much his words affected Kang in that moment. But you could definitely see that Kang was a little bit like, okay. So there could be that as well, you know. It's also to do with the fact that the Kang perceives that his dad doesn't think he can do these things, right? So I don't know, I could be completely wrong about all of that, and as we go on we'll get more information and we'll get a bit more understanding about it. But for now, that's how it came across, is that actually the dad is, you know, trying to provide an easier life for Kang, but is also kind of taking away opportunities from him in the kind of process of that. But the dad doesn't at the moment seem like an awful person. But then you get like this conversation and he's like, my dad said the best way to train a dog is to like punish it a lot. And I'm like, well, that's some conflicting vibes, no? But then Kang is kind of the same, right? He's all sweet with his grandma, and then he's all awful the rest of the time. So he's conflicting in how he acts around different people too. So maybe he gets that from his dad. I don't know. It's funny when they're talking about this, they talk about like the dog's metaphor, and you see him start to switch as if he's thinking about Ceylon, right? And which is funny because I was like, he ain't talking about dogs no more, and then she's like, you ain't talking about dogs no more. That was quite funny. But actually, I think even though he's thinking about Ceylon and he's comparing it to them, actually the dog metaphor seems more appropriate for him, no? She was talking to him about the dog thing. She mentioned that punishing a dog repeatedly like that might not necessarily train them to be obedient. It might end up making them aggressive. And then it kind of cuts to all of this.
And I just immediately got the vibe that he was like an aggressive dog, no? That's just been kind of maybe not raised properly, and it's just kind of resulted in him acting out like this and kind of being very aggressive towards other people. So that kind of was quite interesting, that I felt like all of this conversation applied more to Kang than it did to Salom. Right now, they're definitely setting up the enemies to lovers trope with a heavy emphasis on enemy. We haven't really had any like butterflies moments or anything like that, but the trailer looks like we get like a little bit more of the bullying and things escalating, the money issues coming into it more, and then the grandma getting involved. I wonder how he's going to even end up meeting the grandma in this situation where it's just the three of them like this. You don't look happy, right? I feel like because he needs to be on his best behavior around his grandma, the person who's got the most upper hand here is Salom. So that's going to be interesting. Episode 1 kiss. It counts. I'm just saying. Do we know if there's a side couple in this? Because I know View June are paired together in 23.5. I don't know if they're going to be paired together in this. And then Mark and Powen used to be paired together, right? And I didn't think there was going to be anything to do with them, but you did get a moment for them, no? Can we look at that real quick? มีดิวะอยากซัดหน้าคนสันดานที่เหี้ยพวกมึงมานานแล้วสัตว์ Right here, see? Okay, also, can we talk about the fact, how can you hate that face? They kind of had a moment. I don't know. The tension was there, no? So I don't think they are going to be a thing. I don't know. I think I'm reading too much into it, but I thought it was quite interesting that they had a moment. They're very heavy on the bullying right now, which obviously I'm not very comfy with and I don't really like, but you're not meant to. You're really not. And it's doing a good job of setting up the dynamics of everyone in the group and setting up the enemies to lovers trope. I just think that they're really committing to making you not like Kang, and they're gonna really have to pull off making him a likable person. Because I've definitely got a thing about people who are prickly, who have a reason to be prickly. So don't get me wrong, that is a thing. But there's prickly and being like icy cold towards someone, and then there's being like a flat out bully, and that is what he is doing. And I don't like bullies. So they're really gonna have to work hard to get me to like Kang. I was concerned because obviously Never Let Me Go, it's not that old of a series, and they do kind of look similar to Ben and Chopper, especially with the uniforms and everything. It's a very similar setting, right? And him being like a rich boy, he's always wearing the nice clothes, the earring, the hairstyle's very similar. So watching the trailer, I was a little bit concerned that they would be too much like Ben and Chopper, but actually the way that they act, their behavior is so distinctly different that I don't get that vibe at all, right? From the moment you really kind of meet Chopper and get to know him in Never Let Me Go, I was already really enamored with him, and I knew that like I was going to protect him at all costs. He definitely gave off that vibe, right? For me, at least. They definitely give off different vibes in this. I mean, obviously, he's very aggressively toxic and bullying, which Chopper isn't. And Salom as well as a character is very smart and witty, and in general has a lot of confidence to stand up to people. So overall, I don't know, they just come across quite different to Ben and Chopper. So I don't get the vibe that I'm watching them at all. So I really think that they've done that really well, to be able to look similar to a different pairing, but they act in such a way that you don't connect the two. I think that's done really, really well so far. จำเอาไว้นะว่าคนที่เนี่ยมันมีอยู่2ประเภทแบบแรกเนี่ยคือคนฉลาด And the dummy-dum-dums. ส่วนแบบที่2เนี่ย คือคนที่คิดว่าตัวเองฉลาด He looks so done too. งั้นผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับคุณลูกค้าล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 าวู้ฮู้จุ๊ก
พ่อเรา Best part of the series, not gonna lie. Anyway, that's it for episode 1. I hope you enjoyed it. I know there's not a huge amount of people that are really interested in this one, but I'm enjoying it so far. I'm definitely going to pick it up week by week for now, and I'll pick up episode 2 next week, and we'll see if we can make a little bit of progress. This is definitely going to be a slow burn in terms of getting them to a part where they're amicable, let alone kind of interested in each other. So we'll see how that goes. That is it for now. I will be back next week with episode 2. All right.